tere jälle! Oleme omadega Lätis, Riias Pikerniki ringrajal, kus toimub Põhja-Euroopa meistrivõistluste 3. etapp ja Eesti meistrivõistluste 4. etapp. Võistlus toimub tuntud rajaosa peal, mis on nii-öelda nõiakatel ehk siis Witch Kettle. Trennisõidud läksid mul enda arvates väga edukalt. Sai küll kombatud natukene piire ja käidud ka refitornis, aga see sõitmist meil ei takistanud. Natukene kosmeetilisi vigastusi, aga mitte midagi hullu. Kuna punktivahed meistrivõistluste arvestuses on üsna väikesed, siis üritasime teha kindlat sõitu, aga samas ka anda endast maksimum, et olla võimalikult kõrgel positsiooni kvalifikatsioonis. Tänu sellele tuli esimesest sõidust meil 84 punkti, mis tagas meile kvalifikatsiooni 4. koha. Teise ringi läksin väga agressiivselt peale ja võib-olla natuke liiga agressiivselt, et esimeses kurvis läks natukene liiga pikaks ja tabasin uuesti seda refitorni, mis natukene trajektoori muutis ja sealt tuli juba 79 punkti. Aga kokkuvõttes tagas see esimese sõidu 84 punkti meil 4. positsiooni ja esimeseks tandemi vastaseks on eestlane Allan Lätt. Top 32 heitlusest Allan Lätiga läksime edasi top 16-sse, kus ootas meid lätlane Kristjans Burkovs. Burkovsiga sõidus saime edasi top 8-sse, kus ootas meid leedukas Siimas Kvietkauskas. Enne leedukaga sõitu läks olukord boksis päris pingeliseks, kuna autol puudus laadimine, ehk siis generaator oli vigane. Seega anti meile aega ainult 5 minutit, et auto korda teha. Generaatorit me selle ajaga vahetada ei jõudnud. Küll aga panime peale täisaku ja olime valmis top 4 edasi võistlema. Kuid paraku kell tiksus üle 5 minuti ja seekord meid enam rajale ei lastud. Olenemata tehnilistest viperustest ja sellest, et me küll top 4 edasi sõita ei saanud, kogusime me sellelt võistluselt piisavalt punkte, et Põhja-Euroopa meistrivõistluste arvestuses tuua koju meistritiitel. Sooviks kindlasti tänada kõiki, kes mind on abistanud sellel teel, oma perekonda, oma meeskonda, oma kalleid toetajaid ja muidugi fänne, ilma kelleta ei oleks see meistritiitel koju tulnud. Küll aga ootab meid ees veel 2 etappi, mis selgitavad siis välja ka Eesti ja Läti parimad driftijad. Järgmisena kohtume teiega juba 13. ja 14. septembril ning näeme juba Laitses.